Si. Tuzan lei zong Pathian nih caan ṭha caan sunglawi a kan pek i zahan zan hna minung lei kam in kei hna ka hong dam lo ngai. Sihmanhsehlaw tuchun ni cu Pathian nih damnak a pek. Hika hin Samuel pa zong Pathian nih damnak pek i hika hin thawngṭha Samuel pa nih a kan chimh lai. Kan nih hi kan fim kan thiam tuk ruangah thawngṭha online in kan aupi la kan timi si lo i Pathian nih a thi dingmi kan si. Cu chungin damnak a kan pek, luatnak a kan pek. Cucaah cun kan nun chung te si khawh chungin online in Zoom tein thawngṭha bia kan chim lai kan ti i thlarau biathli chimphuannak ministry phei zong kan tuah. Cuka cun follow le leh zong rak kan tuah te u. A tlam a tlin tikah cun kanmah lawng si loin mi tampi zong thawngṭha chim cuka cun kan sawm te hna lai i cucun Pathian bia i ruahnak pakhat le pakhat thazaang i peknak zong kan tuah te hna lai. Tuzan zong Samuel pa nih a kan chim lai. Amah kong hi tampi kan hnulei zong ka chimmi si. Minung lei kam cun a thi la ti an ruahmi si. Sihmanhsehlaw Pathian nih damnak a pek ṭhan i cu damnak a hmuh ruangah cun ka nun chungah kan thiam ruangah si lo, kan tlin ruangah si lo, amah Pathian vel thawngin amah nih dawt a kan dawt ruangah hi dirhmun ka dir ṭhanmi si. Cucaah cun ka si khawh tawk tein Pathian bia ka aupi ko lai ti. Tuzan zong hi kanmah lei pariat bak kan ti nain hika cu rianṭuannak ram a si caah pariat hmanh kan ot kho lo. Uite ek zelo bak ka lo cang tiah chim hmanh ka van thiam lo. Cu tluk cun thawngṭha chim ha ai ngeih cang le zei si hmanh ah Samuel pa thawngṭha chim dingin Jesuh Khrih min kan van sawm. Te lawmhnak tampi ka ngei. Zanlei caan tiang damnak caan ṭha kan petu hmasa bik ah kan biakmi kan Pathian a min thiang thangṭhat ko seh. Amen. Nan dihlak Bawipa nih thluachuahnak in pe hna seh ti kha hmasa bik ah chim ka duhmi si. Amen. E Bawipa hi a ṭha tuk, Bawipa a ṭha timi hi hmur lakah hin chim cawk ding a si lo. Cucaah cun nifatin kan nunnak ah hin kanmah le kan si khawh tawk te Bawipa sinah hin kanmah le kan si khawh tawk kar hlang cuahmah ko hna usih. Kei zong ka hin tuah kan chairperson nih chim bantukin minung ruahnak in cun nung ding hmanh ruah ti lomi ka si nain Pathian ṭhatnak ruangah kei zong a vawi hnihnak vawlei cungah nun hmang ṭhan ding in Bawipa nih a ka zaangfah caah ka thiamnak ruang si lo le si loin ka tlinnak ruang si loin ka cawn ka fimnak ruang si loin Bawipa nih mifim zong a dawt hna thlawchuah hna i mi nauta mi sifak santlai lo mihrut mi nga zong an kan philh hlei lo. Cuahcun Bawipa nih kan dawtnak hi an kan pekmi nunnak pakhat te ah hin cun ai khatmi kan si ko. Cuahcun kei zong Bawipa sinah zeital ka ṭhahnem ve hnga maw ti tein keimah sinak keimah sining i zoh chih loin Bawipa dawtnak ruat bu tein kei zong nan hmaika hin ka rak chuahnak a si. I Salm pariat relnak pali ah cun zeidah kan hmuh ti cun biahmai chim ka duhmi cu minung hi zeidah a si i na hna karah na tenh? Minung menmen a simi hi zeidah a si i a zawn na ruah ti hi ka ruat a ti. Hihi hi Bawipa bia kei zong ka nunnak um taktak mi si. Zei ruang dah Pathian nih hin ka nunnak hi a ka peh ṭhan hnga? Zei ruang dah Pathian nih caan ṭha hi a ka serpiak ṭhan hnga? Zei ruang Pathian nih hin nunnak hi zeitindah hmang seh ti hi a ka duhpiak hnga ti hi zeimawcan cun ka ruat tawn. Zeiruangah Pathian nih hin a hnakar hna ka tanh hnga ti hi ka ruat tawn. Cu ve bantukin ka hin keimah bantukin mi dam lo zong nan um kho. Pathian nih hin minung an kan ser tikah hin sullam ngei tein an kan ser. Cu an kan sermi cu vawlei cung mah duh paoh in nunnak ah si loin Pathian nih a ser hnawhchan a sunpar lingannak langhter dingah vawlei cungah hin sullam ngei tein sermi sermi na si ka si ti kha a hmasa bik ah chim ka van duh. Salm 34 relnak pariat ah cun zeidah kan hmuh ṭhan ti si ahcun Pathian hi Zeitluk dah a ṭhat ti kha nanmah tein va kawl cio hmanh u tiah khan ka hmuh ṭhan. Cuahcun Pathian ṭhatnak hi Bawipa hi zeitluk dah a ṭhat ti kha nanmah tein va kawl cio hmanh u. Amah chungah him tein ummi cu a lung aa lawm ti kha ka hmuh ṭhan. Cucucu Pathian ṭhatnak ruangah Bawipa zaangfahnak ruangah ka nung ka dam ti a hngalmi hna nih Bawipa chung an um kha in ha ngampi in an himnak a si kha fiang tein an chim tete khan bantukin hodot nang zong nihin ni tiangah Bawipa nih an dawtnak hi zeital zeital na ruat bal maw? Na chungkhur khar Pathian nih nihin ni tiang caan ṭha an hmanter ning hna hi a sullam na ruat bal maw? Nang teh nihin ni tiang vawlei cungah na dam ve rihmi hi a sullam na ruat bal maw? Cuahcun Bawipa hi zeitluk dah kan ca ṭhat timi hi phil hrimhrim hna lo si ti kha hmasa bik ah biahmai ṭhiah chim ka duhmi si. Sile kan ca na sual sau sual bangah Bible ca rel ka duhmi tu khan ka van rel lai i sile tuzan na nih hrawm ṭi dingah Bible ca ka duh rel ka duhmi Luka dal 20 le dal hnih Relnak 46 te kha ka van rel ta lai. Luka dal 20 le dal hnih relnak 46. Annih cu zeicahdah nan i hngilh? Tukforhnak ah nan tlak nakhnga lo tho u law thlacam u, a ti hna. Tukforhnak ah nan tlak nakhnga lo tho u law thlacam u. Thlacam u. Tukforhnak nan tlak sualnak lo nak ding ca thlacam u. Tuzaan cu mah kha chim ka duhmi si. A tlangpi van tar ning law ka kheng kho hnga maw? Ka kheng kho lo si le van ka bawm ve u law. A tlangpi ah tar ka duhmi cu thlacam in kan chungkhar veng hna usih timi hi tuzaan hi tlangtar ka duh. Kei hi thawngṭha chim balmi kan si lo caah tlangtar ngaingai in duh paoh in kaupi in a chim khomi kan si lo i a tlangpi ah tar tuzaan cu ka duh fawn tikah makate kha ka van chuahpi i thlacam in kan chungkhar veng hna usih ti te kha nang zong nih van ruat ve law van ka bawm pah ve law nangmah zong nih zei bantuk sermon dah na neih zei bantuk nunnak thinlung chungah dah nang hi hi na cohlan ning a si ve nangmah te kha na sermon cuahmah ve ti ti kha a hmasa bik ah sawm kan duhmi si sila thla tawi tein ka van cam ta lai. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Thiang ka Pa na min thianghlim thangṭhat um ko seh. Sunpar nak vialte nangmah ta si ko seh. Bawipa kei zong Bawipa hika in Bawipa thlarau hika hin Bawipa biathli phun chimphunnak ministry phase tiin kei zong Bawipa ka tling ka tlak lo nain Bawipa na dawtnak ka cungah na langhter vemi le ka ca na ṭhatnak Bawipa kei zong nih Bawipa palh cuahmah in tling lo cuahmah in Bawipa dirpi in chim le rel hi ka timh ve. Cucu Bawipa na ka dawtnak ka hngalh ruangah a si. Cuahcun Bawipa ka chim ka rel tikah hin Bawipa nang na bia cu Bawipa nangmah nih Bawipa ka chimter ko. Kei cu Bawipa a au sawsawh vemi ka ka a cang sawh menmi ka si ko caah ka thinlung ka ruahnak ka thluak zeihmanh Bawipa rinh le chanh awk an tlak lo caah Bawipa nangmah nih Bawipa na bia cu ka nunnak hmang hin ka hmurka ka hmang hin Bawipa chuahter law ka thin le ka lung Bawipa pakhat pakhat hmanh Bawipa ai pehtlai kho lomi Bawipa ka nunnak Bawipa zawtnak fahnak ruangah tiin Bawipa hi vawlei cungah Bawipa harsa ngai in Bawipa caan ka hmang kho rih nain na ka dawtnak hi Bawipa kei nih Bawipa pakhat pahnih te ka khat ka hnih tal aupi ve ning timi hi Bawipa ka duhnak a si caah hihi hi Bawipa nangmah sunparnak ding caah si ko seh. Nangmah nih Bawipa na ka umpi ko lai ti ka zumh caah kai lawm tuk. Ralṭha tein na bia hi Bawipa ka phuan ka chim cang lai. Hi vialte cu Bawipa a kilvengtu nangmah si hram ko tiin thin a kan tlanhtu kan Bawipa Jesuh na min in na sinah thla ka cam Pa Pathian. Amen. Siseh, tuzan lei i chim ka duhmi a tlangpi ah khan thlacam in kan chungkhar veng hna usih. Veng hna usih ti hi chim ka duhmi si. Le hihi bia te hi khoika dah kan hmuh ti si ahcun Jesuh thla a camnak Gethsemane dum zultu Judah Iskariot nih a zuar dih hnu i amah cu mit zei ka ti lai a that a nawngtu hna ding sin kut chung i chanh a si lai a si lai caan te ah khan Jesuh thla a cam i thla a cam tikah a zultu ai kenmi hna an zultu makha hna kha Jesuh nih a chimhmi hna a si. A zultu kha a chimhmi hna cu zeicahdah nan i hngilh a ti. Jesuh kha lungrethei vansang in thla a cam. Kha lio ah zultu cu an rak i hngilh. Cun zei ruang dah nan i hngilh? Tukforhnak ah nan tlak nakhnga lo tho u law thlacam u a ti hna. Mi hi Jesuh nih tho u law thlacam a ti hna tikah hin tukforhnak a timi ah khan kan ruah ding a simi cu Jesuh Khrih nih a inn dingmi Fapa vancung in vawlei ah a ruk a rang a rak a hong ṭummi vawlei misual mi hna nih hi vawlei cungah Pathian Fapa kha duh loin zum loin a nunnak lak an timh lai caan i hrawh an timh lai caan i a nunnak i a rak inn ding a ton dingmi makha he pehtlai in zultu hna kha i hngilh hlah u, thlacam u. Tufarnak nei inn lo ding nak ding ca thlacam u ti. A chim duhmi cu ka van chim duhmi cu na van theihthiam lai. Jesuh nih a chim duhmi hi cenghngia te hna, vom te hna, chiandeih te hna, cakei te hna an rat sual ah nan na vennak ding ca thlacam u timi kha a si lo. Nan thil a tlau lonak hnga ding ca dami an rat i nan thil an chuh hna lonak ding ca thlacam u a timi kha a si lo. A timi cu nan thil nan nunnak nan thlarau a hrawk khotu thil a rat lai caah hin thlacam u ti kha a chim duhmi si. Kha sau lo ding in kha tuzaan lei caan hman kan kan i tim caah tlawmpal te a van lanh tak ka duhmi cu Jesuh Khrih nih a chimmi zultu hna kha thlacam u a timi hna cu zultu hna cu hi vawlei cungah Fapa Jesuh Khrih pawngah an um ko rih nak khan Thiang Thlarau in an nun kha Thiang Thlarau nih a rak hruai rih lo hna tikah tisa minung minung lungthin te an nun rih caah khan Fapa Jesuh Khrih an lakah um ko hmanh selaw anmah kha vengtu dingah an nun vengtu dingah khan bawmtu Thiang Thlarau an sin a phak rih lo caah thlacamnak in i ven kha a hau. Thlacamnak in a ven a hau. Cu tikah Jesuh Khrih an van tlaih hnu pin lei ah tlawmpal te van zoh ṭhan ka duhmi cu Johan dal 20 dal khat ah khan relnak pathum ah Peter nih a hawile cu a thawh hna i a ti. Kei cu ngatlaih ah ka kal ṭhan lai a ti hna. Annih nih na sinah kan kal ve lai an ti i lawng cungah khan an lut sihmanhsehlaw zan khuadei zan khuadei zeihmanh an tlai lo a ti. Ka chim duh ka langhtermi cu Jesuh Khrih nih thlacam a ti hnak hna a ruang cu an minung sinak kha Jesuh Khrih Pathian Fapa nih teitu a sinak ding bantukin thazaang teitu an neih ve lo caah in khawhnak an neih ve lo caah Pathian program a si rih lo caah minung menmen sinak in tuar khawh ding a si lo caah thlacam u a timi si. A si tak dawh an tuar kho tak lo le Fapa Jesuh Khrih vailam ah an tah le cangka in kha zultu hna kha an kal ngatlaihnak an kir ṭhan. An minung hlun sining ṭhing te khan an kir ṭhan. Kha an veng kho taktak maw? Pathian Fapa Jesuh Khrih a zultu an sinak khan an an chuak hi te ko si. Zultu an sinak kha an pehzulh kho taktak lo. Cucaah cun Peter le a hawile cu ngatlaihnak an kir ṭhan. Kha cucaah cun hi ka zawn tiah chim ka duhmi cu thlacam u, thlacamnak in na thinlung, na ruahnak veng, na zumhnak veng kha ven timi a sullam le a hramthok cu Bible ca Genesis ah kan van kir ṭhan ta hna lai. Genesis ah. Genesis ah khan Dal hnih relnak 15 kan rel ṭhan lai. Cun Bawipa Pathian nih mipa cu a lak i Eden dum chungah cun dum cu a thlawh awk le ven awkah a chiah. Ven awkah a chiah. Thlawh awk le ven awk a chiah. Kha mah lio ah khan vawlei cungah minung minung phe an um amah lawng Adam lawng um rih. Ziah amah lawng um khomi cu zeidah ven hau? Mu, zeidah ven hau? Kha sahrang maw, chiandeih maw, cakei maw, vom maw? Makha hna cung uktu ding ah dawh Pathian nih nawl a pek rih fam cu. A cah ti awk zeital um maw? Um hlah. Ziah um lo hin a hau. Mu, ven a haumi cu ahodah a si? Biathlam ah kan kir ṭhan lai. Biathlam. Biathlam ah khan va kir ṭhan u law Biathlam dal 12 relnak pariat ah kan man rel kan man rel ṭhan hna lai. Sihmanhsehlaw limkeng cu a sung i amah le a vancungmi hna cu van ah umnak nawl an ngei ti lo. Kha van ah umnak nawl an ngei ti lo. Van, van ah umnak nawl an neih ti lo caah zeitin dah um lai? Kha ka van rel ṭhan i pakut ah. Limkeng nganpi cu leng ah an hlonh. Cu limkeng cu rul pitar, khuachia asiloah Satan timi vawleicung mi vialte a hleng dihtu hna kha a si. Amah cu a vancungmi vialte hna he vawlei ah an thlak hna. Kha Adam cah vawlei cung zeidah ven ding um? Satan lawng ven ding um. Minung dang an um, um rih lo. Saram le sermi thil vialte cungah ser uktu ah sermi si. Nawlngeitu ah sermi a si. A ca ṭih ding phan ding zeihmanh um lo. Sihmanhsehlaw Pathian nih Eden dum kha congtu ding le vengtu ding zeiruang a chia? Vancung thlak a simi limkek rul pitarpi Satan kha mah kha Eden dum chungah lut lo ding khan ven ding kha Bawipa nih a fialmi si. Ka ve fiang ko lo maw? Kha ka van peh ṭhan dingmi cu Satan cu nikhat cu Eden dum ah a hung lut taktak ai. A hung lut taktak. Zeitindah Satan nih minung cungah rian a ṭuan? Kha minung cungah Satan nih aho sin dah rian a ṭuan ti si ahcun vai ah Timote ah kan kir ṭhan lai. Timote ngan pahnih hleili nak kan kir ṭhan lai. Timote dal hlei eh, dal dal hnih relnak hleili ah Thlen khawhmi cu Adam kha a si ṭung lo, nu kha pei a si i Pathian nawl zong a buar kha. Kha. Rulpi nih dah hlen? Evi kha hlen. Nu kha hlen. Ziah khakha khan a kiss va kawl hau cang. Cu zeidah kan kawl lai ti si ahcun zei ruang dah Adam nih ti Pathian nih Adam kha vengtu dingah a chimh ko nain zei ruang dah Adam nih khan a nupi Evi kha a ven hnga lo? A ven bak ding si cu. Pa cu rulpi nih khan Satan nih a hlen khawh lo caah Timote Timote tu ah ka van rel kha. Ahodah hlen? Nu ka dawh hlen cu. Makha ruang khan nihin ni tiang kan chan tiang vawlei cungah sualnak nikhat hnu nikhat, thlakhat hnu thlakhat, kum khat hnu kum khat chan khat hnu chan khat in nihin ni tiang vawlei cungah sual a umnak a si. Kha cuti si ah teh nang le kei nihin ni ah vawlei cungah khua kan sak rih caah mipa Pathian nih pa innchungkhar khar dirhtu ah an kan sermi nang le kei teh ahodah kan ven lai? Zeidah kan ven lai? Ven timi hi atu ah biana ah kei nih fa pali ka neih. Ka fanu le ka fapa hi nihin ni tiang an duh herhmi ka cawkpiak dih hna. Atu ka fale zong an za lai i kan san tlaih lo zongah motor zong cawkpiak an hau lai. Income an neih rih lai lo caah an license tiang man piak piak an hau lai. Kha vialte kha keimah nih ka fale kha ka ven hna a si maw? Baibal nih mah kha ven kha an kan fial duhmi kha fale duh her cawkpiak zalhpiak i lunglawm hnangam te chiahter kha an kan timhpiakmi si lo. Zeiruang dah mi tampi kan palh tawn ti si ahcun zeiruang ah kan nupi le padang an duh padang he sual ca nuam hlei hnga maw nuam hlei hlah zeiruang dah kan va le nudang an duh nudang he sual ca nuam hlei hnga maw nuam hlei hlah ai khat ko la zeiruang dah a dang dang phicun ka tuan e oh Satan thlennak si Satan thlennak Cucaah cun zeitindah kan fale kan ven hna lai? Thilri tampi na cawkpiak ko lai na fanu kha. Ni nih khan na fanu nih mi fa hna pawi te seh, na duh lomi pa hna va te seh, zum lotu pa hna va te seh. Kha tikah khan ziah ka fanu ṭha tein ka zohkhenh ko tiah nai ti len lai nain nai palhnak cu na fa kha Pathian bia na ven lo caah a si. Sakalo na fanu na, fa, na, na fapa kha Pathian bia ka Pathian bia kan fanu kan fapa kha kan ven lo si ahcun Satan nih a luh hnawh hrim lai. A hrawh hrim ko lai. Cucun ni Bible atu kan relmi vialte nih khan a chim duhmi kha Jesuh nih tukforhnak na innak lo ding caah khan thla cam u ti. Zeinak chungkhar kan ven lai? Thlacamnak kan ven lai. Zeidah nangmah nai ven lai? Thlacamnak nai ven lai. Zeiruang dah kan nupi le hna nutung pawl rianṭuannak company chungah mit au dang mit an au padang an duh Satan hlennak si maka maka ca khan thlacam hau cu nan va le zong zeiruang dah nu dang kan duh kan nupi hna nan dawh hlei maw dawh hlei hlah Satan hlennak si Kharo khan zeidah hau thlacamnak pe ven hau cu Kha cucaah cun Pathian nih hi vawlei cungah chungkhar dirh dingin chungkhar ser dingin Adam kha a rak duh piak ko nain veng a timi a nupi veng a timi Eden dum a ven lo caah Satan a rak lut. Satan kha lut kho lo ding rak ven ding si cu. Ziah Satan lu khawh Adam a veng lo si lai cu. Atu pe ka van rel ko kha. Eden dum kha thlawh awk le ven awkah a ti kha. A ven ṭha te a ven lo caah nu nih sualnak a van luhter tikah Pathian ral ah ai cangmi kha kan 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 si. Cucaah cun hei Salm 30 eh, 41 na si ka nupa chung ka rak chuah ah khan sual cia hrin ka si tinak si cu. Cucaah cun nihin ni ah a biapi taktakmi cu na chungkhur khar hi thlacamnak in na ven hau. Cucu cu pa kan rian a si lai. Atu Lai miphun lakah hin nu nih an kan tei tuk nu nih nu thlacam an tam an ṭhawn khawh ning pa thlacam kan hei hman lo in kan hei huam lo ning kan hei tlawm hoi ning a taktak ti ahcun nu hi cu Bible ca ning ti zei lo si lo atu Timothy kha van rel kha thlen khawhmi Nu. Bible nih a ti kha. Cun na innchungkhar khar in nan nu thlacam lawng na rinh peng a si ahcun na chungkhar ah khan Satan kha a veng kho la nan nu nih veng kho la lo. Kan chungkhar khar him seh ti kan duh si ahcun pa nih kan ven hau, pa nih kan ven hau. Na fapa, na fanu, hni le puan fenh ei le a siang kainak ah na zelh ko lai, na zohkhenh ko lai nain zohkhenh awk na theih lomi a biaknak, a zumhnak na zohkhenh pi lo sual a si ahcun a pum cu a nung lai nain a thlarau cu a thi lai. Maka rawn maka zawn kha na ruah ka ruah si ahcun na fanu na fapa nih zeidah a herh? Atu lio zei bantuk cawnpiak dah a herh i zei bantuk in dah hruai a herh? A chim zia na thiam lo ahcun kei cu chim zia ka thiam lo na ti men lai. Kha a ca zeitluk dah thla na cam? A hmai ka zeitluk dah Pathian na auh? Mu kha kei cu ka chim ko lai biatak si. Zei ruang dah pastor fa hi an sual khun? Kanmah zong kei zong pastor fa ka si ve mu. Laitlang kan um lio ah pastor fa paoh an sual ngan ti. Ziah pastor fa ding cun an sual khun hnga? Hla lio ahcun ka lung a piang lo, tu cu ka lung a piang ngai. A ruah cu pastor a si ko nain thla a cam lomi tampi an um. Pastor a si ko nain a chungkhar thlacamnak a veng lomi, a nupi thlacamnak a veng lomi, a fanu fapa thlacamnak a veng lomi tampi an um. Kha bantuk hna minung cu an fanu an fapa kha thil duh fan ei hnipuan a zai a zoh ko lai hna nain a donghnak ah cun a nu le pa a ngaih a chiattertu an duh ning in a nung ti lomi an duhpiak ning in an ruahchan ning in a nung kho lomi fanu fapa na cang. A ruang cu an thlarau cu pei an zumhnak cu hei nu le pa nih kan venpiak hna lo cu. Cacun tak tak tiah cun thawngṭha ka chim ko ṭung nan ti men lai. Thawngṭha chimmi cu zeidah thlacam hei khat ka von tiah nan ti men lai. Jesuh Khrih in dahawh tukforhnak nan in lonak ding caah thla cam u ti cu thawngṭha va chim u ti lo cu. Tikau thawngṭha chim u, au u, i hlok u a ti lo cu. Thla cam u ti cu. Cucun thlacam nun a ngei lomi, thlacamnak in a nupi a veng lomi, na nupi cu zeitluk hmanh in thilpuan ṭha cawkpiak, lai thil dawdawh zalhpiak, motor ṭha ṭha mongter, a hnih nu cu na mitthli in tlak tu si dih lai. Thlacamnak tel loin na dawtmi, na pekmi, na zalhmi vialte kha a lak ka dih si lai. Cucun hawi dawt, thlacamnak na chungkhar veng. Na fapa a duh mi na cawkpiak lai, na zalhpiak lai. Tangka an halmi paoh na pek lai. Sihmanhsehlaw ni khat khat caan khat khat ahcun university college nan kai lai, hmun ka dang um lai, si zong an tong ko lai. Na duh lomi thil tampi an tuah lai. Zeicahtiah remh a si lomi, kilven a si lomi lungthin zumhnak kha ni ni khat cai khat ahcun mah kha chung khan thil ṭhalo, zuk hmawm duhnak, nupa sualnak tuah duhnak, din ei duhnak, hlen thawi duhnak, damiah tlaih duhnak, muzi sewa tongh duhnak kha vialte kha an thinlung in a chuak lai. Mah kha ca khan ven a hau. Van nolh ko rih ding thlacamnak in ven a hau. Kha Laimi kan pat lam ta ding si a biapi tukmi cu a na Khrihfa upa ka si, nu upa ka si, mino upa ka si, building upa ka si, biaknak lei ah kai pe tuk. Khrihfabu ah kai pe tuk na ti men lai. A taktak ti cu thlacam lomi Khrihfa pa kan tam tuk hi. Bible rel huaha lomi thlacam Khrihfa pa kan tam tuk. Amin men. Cucun ven timi cu duhning paoh in um tinak a si lo. Kha Laitlang kan rak um lio ah lo a tlami nan si cio kan si cio kan theih la. Tun hmun ka om zat lio ah khan te kan pa le nih tler tler timi korong timi an rak si le ti zuva kan rak ven kha he tler tler tleng he tlong he kan dawh he tiah korong he dah kan dawh he tah kan view kan au zeidah kan kan ven zuva kan rak ven himnak ding caah Asinain kha lo ah ka veng ti va um ning la tun hmun ah khan mei zong khu lo piin thlam chungah va it ning law lo ah ka kal ko ri ka dawn va ti ning law ma kha lo kha him lai maw him hlah an ei viar ko lai chim duh ka chim duh mi si ti nang zong na fanu na fapa fapa na daw maw na dawt tuk la na dawt taktak la Sihmanhsehlaw Satan tukforhnak chungah a luh lonak ding caah a rian a simi vennak ding caah hauhruang kulh ṭha bik a simi thlacamnak in Pathian bia in na fanu na fapa na ven hna lo ahcun Satan nih a luhhnawh hna taktak tikah cun nu le pa bia nakin midang bia hna an van ngeih an van zumh deuh tikah cun nu le pa zeidah kan um lai kan i lawm kho lai ma cucaah cun pastor ka si thawngṭha chimmi ka si tiah ti men hlah thlacam nun na neih lo ahcun zeiti hmanh in na thawngṭha chimnak min khin cun na chungkhar na veng kho lo. Thlacam nun a ngeimi khua le ram ca thla cammi vawlei pumpi ca thla cammi cun mah chungkhur khar ca thla a cammi si hi a biapi taktak mi si. Bible cang cu cang tampi hmanh va zah ko law na kalnak hmun paoh ah thawngṭha cu va chim ko law thlacam nun Pathian he pehtlaih nun na neih lo ahcun Pathian he i komhnak nun na neih lo ahcun na chim ko lai nan zeihmanh rian a ṭuan lo a uak la lo. Atu thawngṭha chim cu a fawi ti si. Thawngṭha chim thiam cu mi chimmi kha na lak na lak la la ka lak ka lak la le kan not kan not la le kan fonh tun kan fonh ton kan fonh ton kan fonh ton lai bal ca tlang khat kan ril lai i kan sermon lai dih ko lai si. Fawi te ko si. Cu caah a biapimi cu Pathian he i komh, Pathian lungthin le kan thinlung kha i ton, Pathian nih itin a duh timi ruat bu tein Pathian ṭihzah upatnak le zumhnak te he a rianṭuan, a thawngṭha chim kha kha a biapimi si. Cuahcun tuzan lei hrawm ka duh hna cu hawidawt Pathian biak zumhnak kar kan hlan cuahmah lio hin i palh sual hna lo chih. Khrihfabu in chungkhar remh tim lai chih. Evangelist in na Khrihfabu remh tim lai ci. Evangelist na chungkhar remh tim lai ci. Pastor te rinhchan in na chungkhar remh tim lai ci. Nangmah hringtu nu le pa bak nih khan nan chungkhar kan remh hlah. Nangmah le keimah bak nih kan chungkhar kha remh lai. Ma cu bak cin kan ot lai. Ma cun pei kan chungkhar ṭhat lai i kan Khrihfabu ṭhat lai kan miphun a ṭhat lai cu. Eden dum ah khan Adam nih ṭhat in rak veng selaw Fapa Jesuh Khrih kha van in vawlei a hung ṭum hnga maw? Kha cucaah cun van in a rak hlonh a simi limkengpi kha hi vawlei cungah khua a sak cang caah Jesuh Khrih nih hi vawlei cu a donghnak chim ka duhmi cu Jesuh Khrih nih hi vawlei cu ka tei cang ka tei cang mu Mathai ngan 28 Jesuh Khrih nih a tei cang caah Cucu teitu a simi Jesuh Khrih hmurka in a chuakmi bia in kan cahtakmi Baibal ca chungah nang le kei ni tiang kan hmuh kan hmuh khawhmi thlacam tukforhnak na luh lo nak thlacam a timi kha nang le kei nih biatak in tuzan lei hin kan ruah a ṭha a her ti kha sawm kan duh hna kha Mathai dal 28 relnak 18 Jesuh nih cun a hun naih hna i vancung le vawleicung i a ummi nawlngeihnak vialte cu pek ka si cang. Jesuh Khrih nih pek ka si cang. Vancung nawlngeihnak si, vawlei nawlngeihnak si, pek ka si cang. A timi Jesuh Khrih nih a zultu na si a rak cahmi. Vawleicung a chim duhmi kha vawleicung ei le din kong men a si lo. Mi nih na vuak sual la, motor nai tei sual la timi men a si lo. Na nun na chung ummi Pathian nih an kan pekmi Thiang Thlarau kan chung a chiahmi Pathian nih an kan serchihmi kan nunnak ding caah thaw rak kan pekmi makhate kha vawleicung sualnak chungah a tluktertu Satan nih a hrawh lonak ding caah khan i veng u tiah khan an kan timi an kan cahmi si bantukin tuzan lei kaan nolh ṭhan ka duhmi cu hawidawt kan dihlak tein thlacamnak in kan chungkhar veng cio hna usih. Thlacamnak in kan chungkhar veng cio hna usih. Thlacamnak in nangmah nunnak, keimah nunnak, na nupi nunnak, na va nunnak, thlacamnak he fel tein Pathian ṭihzah bu tein chungkhar i veng ko hna usih ti te kha tawi tein hrawmh ka duh hna si.